Аиаша ажәа аҳәара ҳаҟәыҵижьҭеи акыр ҵуеит. Амцла иҟаҵоу зегь хыбгалоит, Аԥсны амцҳәара цәгьоуп. Гал уеимсар, саҭамыз хер ҳәа Ԥсоу иузырҳәоит, ара иуӡуа егьыҟаӡам. Сабду иҩны убри аангылара са сабдуцәа рҿы сахьцоз, убарҭ адуцәа, аҭаҳмадацәа избаз. Нас абас ԥшьба рҿы сантәаз еиԥш, саб, ҳабацәагьы, саб иҩызцәагьы ашьха аԥхынра ашьхарахә карымцози, ашьха ицон. Убри сышықәса сцар сҭахын. Ԥшьба рҿы сыштәаз еиԥш, уахынла дара шарԥазы ицон ишылашьцаз, шымҭаншаанӡа игыланы ицон, ауха сҽазыҟаҵан, са стәала сҽеибыҭан, сҽеилаҳәан, сыҽӡаны срышьҭаланы сцеит. Срышьҭаланы сцеит, аха ԥыҭк ирацәаны ҳаныҩскьа, абнарахьагьы ушьҭа ашьха уа ҽнак хәлаанӡа ицон, Блабырхәаа рышьха. Ушьҭа абнарашҟагьы ԥыҭӡа ҳаныҩскьа хараны, нас сшәо салагеит ушьҭа. Шьҭахьҟагьы сызцом, амҩагьы сыздыруам шьҭа ԥхьаҟагьы, арахь даргьы срыцәшәоит. Нас ианаму, сцәырҵыр акәхеит, сцәырҵит. Ҳау, рҳәеит, ари дабаанагари, ушьҭа сасырхәа хәыҷы, асаби ӡӷаб хәыҷык. Ари дабаанага рҳәан, ирулакгьы убрахь ҽак сақәдыршәан, егьин сыргеит. Изхысҳәаауа, убри сара сзыҳәан иреиҳаӡоу ҳамҭоуп, нас абри аԥсуа ашьхақәа, убри саб сицны сахьцалоз, сахьигоз, убра аҵангәарақәа ыҟан, аҵангәарақәа ҳаирбон, Наԥра аныхаҭыԥқәа ыҟан, убра ҳанҩеиуаз аныхаҭыԥ ыҟан, убырҭ ахныҳәоз. Убри зегьы иреиҳау ҳамҭан исыԥхьаӡоит, убри сыхәыҷраҿы исоуз, иахьагьы убри ашьха мчык ҳнаҭоит, мчык амоуп. Раԥхьа иргыланы ҳшырааӡоз, аҵара шәҵа рҳәон, избанзар аҵара еицәа аколхозқәа ыҟан, арыцҳара ыҟан, аҵара шәымҵар, шәрыцҳахоит, аколхоз шәафоит ҳәа убри азыҳәан убыс убри рҳәон, аха аҵара аԥхьагьы идыргылон ауаҩра, ууаҩхаат, ужәлар рҿы, ужәлар урыхәарҭан уҟалаат ҳәа. Абни ауаҩра аԥхьа идыргылон аҵара ашьҭахь, аҵара аԥхьа идыргылон. Ҳабацәа ус рҳәон, ҳаԥхӡашала шәҳааӡеит, аӡәы итәы ӷьычрах шәҿаҳамҵаӡеит, убри гәнаҳан ирыԥхьаӡон, убыс акәын, даҽакала ҳрааӡон. Ҳара зықәра дуу милаҭми, зқьышықәсала ақәра ҳамами, зқьышықәсала. Ҳиара ҟалаанӡагьы ҳаҟан, ҳиара ҟалеижьҭеигьы 2000 шықәса ҳаҟами. Ҳааижьҭеи ҳкультура ахьынтәаауа зегьы, зегь реиҳа иманшәалоу аҭыԥ аус уҳәар ҟалозар, комфортная среда ҳәа ишышәҳәаз еиԥш, ус акәзар, абри авиллақәа, ақалақь иналганы, иахьагьы усоуми, Европагьы усоуп. Амал змоу ауаа ақалақь агәҭаны инхо арыцҳацәа роуп. Ауадақәа ирыҩнатәақәоу, агьыс ақалақь иналганы, 50 километр иналганы, зхатәы ҩнқәа змоу, иахьатәи аамҭа, субрубы ирҳәоит, иахьатәи аамҭа ианаало, убри аԥсуа цәгьала инаалоит. Алашара ҟамлар амца еиқәицаратәы, аӡы ҟамлар аҵеџь иманы, идгьыл ыҟаны, иԥсабара ыҟаны, убриоуп иара изыҳәан иреиӷьу аҭыԥ. Ҳаԥхьаҟатәи амш аԥсуаа ркультура цәгьала инаалоит. Ақалақь иналганы ақыҭаҿы иара даҳны, иара даԥшәыманы, бзиала уаабеит ҳәа дуԥыло, аӡәы дихьымԥшкәа, иҩны аҳра иуа убас, убри ауп аԥсуа итәыҵәҟьоу. Ацәмаҭәала ицәаӷәон, усуми, нас ақәаҭан ацәырымҵи, ани аб есымша аҷкәын хәыҷык рҳәо еиқәымшәошәа иҟалоит, аҷкәын иҿыцу дашьҭалоит, атехнологиақәа рҽырԥсахуеит. Ҳара ҳабацәа, ҳабдуцәа, урҭ рабацәа аамҭа иацымныҟәозар, иахьанӡа изааиӡомызт. Атехнологиа ҿыц анцәырҵлак, иргон, абри дара рдоуҳаи иареи еиқәшәо иҟақәоу зегь рыдыркылон. Иахьа уи ишԥаԥырхагоу, ибзазашьа иаҳа имариахар, иԥсҭазаара, уброуп аԥсҭазаара ахьыҟоу. Ажәакала, сара сахьахәаԥшуа, ақалақь иналганы анхара, ақалақь аҿы иаҭахызар уааны аус уны уцаны, ақалақь иналганы анхара убриоуп, убриоуп уи аԥеиԥшу, уи ҳаԥхьаҟа иреиӷьу аԥсҭазаароуп. Уажә сара етнографк иаҳасабала аԥсуаа роуп иҭысҵаауа, аха аетнограф имилаҭ ҭиҵаара азыҳәан егьырҭ амилаҭқәа рацәаӡаны ибароуп. Абри ауаа дахрылагылоу дырҿыԥшны, асаркьа уанахәаԥшлак, егьырҭ урыхәаԥшны ухы шудыруа убысоуп амилаҭқәагьы. Уажә аԥсуаа удырыр уҭахызар, раԥхьаӡа иргылан усгьы Кавказаа ҳаишьара абык иахылҵыз, анык иахылҵыз ҳауп, убырҭ рызегь бзианы иаҳдыруазароуп. Аԥсуа едыгьа жәларқәа ҳаԥхьа иргыланы, насгьы абарҭ ауаԥсаа аамҭала осетинцәа ҳазыҳәҳәо, аамҭала зынӡа ҳаизааигәан ҳазынхон, ҳаилаҵәаны ҳаҟан. Иахьа ҳҳәап, аԥсуа дин, аԥсуа динеидкылашьа анҭуҵаауа, зны-зынла иара ҳаишьцәа адыгцәа раҵкьыс убарҭ ртәы умбакәа ҳа ҳтәы узеилкааӡом. Нас убри инаваргылан ижәытәӡатәу амилаҭқәа рызегьы, иара индееццәагьы цәгьала интересуп, акетқәа, урҭгьы шьҭрала зны аԥсуаа еицырҳәан рҳәоит. Уажәы игәашәымҭахьеи абарҭ абаскцәа, ирландеццәа есымша еибашьуеит, ахақәиҭра иашьҭоуп. Убырҭгьы иаагәоуҭар, шьҭрала зны абраантә ицеит. Причерноморьентә ицаз ыҟоуп, Ирландиаҟа ицаз ҳәа шәымдыруа, абаскцәагьы шьҭрала ҳаизааигәоуп. Абаскцәа Европа аӡәгьы дыҟаӡамызт, абаскцәа аныҟаз, зегь реиҳа ижәу милаҭуп. Зегь реиҳа ахақәиҭра зеибашьуа, 500 шықәса, 600 шықәса аибашьра иаҿу иахьанӡагьы автономиа рымоуп, аха абри адоуҳамч ирымаз уажәыгьы ирымоуп, уажәыгьы еибашьцәоуп. Иамур афутболгьы асуеит ицәгьамкәа, иҭаххаргьы еибашьцәоуп. Аха аҳәынҭқар аҟаҵара рылымшаӡеит, абри ҳара иҳалшаз, убри азгәасҭар сҭахуп. Иахьа ҳазлаҟоу, есымша ҳхы ҳацәҳауеит, ишакәым ҳхы ҳахцәажәоит, ҳхы ҳаҭыр абара ҳаҟәыҵит, ҳзыԥсоу ҳзымдыруашәа ҳҽыҟаҳҵоит. Шәазхәыци, адунеи аҿы 200 ҳәынҭқарра роуп иҟоу, 200 инеиҳаны, иазхаҵоу изхаҵамгьы. Ҩба-хԥа нызқь милаҭ ыҟоуп, жәлар ыҟоуп. 3000 амилаҭ ахьыҟоу 200 ҳәынҭқарра рыбжьара ҳара ҳаҟами? Убри ҳалымшеи, убри ҳабацәа ргәаҟрала, ҳабдуцәа рыцҳарала, убырҭ зегьы, убырҭ рыбзоурала иахьанӡа ҳара ҳабиԥарагьы, шәареи сареи ҳабиԥарагьы ҳалымшеи, аха убри нахыс абри иҟаҳҵаз иахьа иаҳмырбгалароуп. Аҭоурых шәахахәаԥшуа хаблагьы жәбоит. Иҿыцу акымзарак акгьы ыҟаӡам. Иахьагьы убыс акәхоит. Абыржәы аҳәынҭқар, аимпериа дуқәа ҳәа иахьа амч змоу уажәы Америкатәи ҳҳәоит, егьи макьана ҳаздырӡом иаҿагылоу Урыстәыла, дара Китай иаҳагьы ирыцәшәоит уажәы. Убарҭ аимпериа дуқәа дырҩегьы илеиҿагылар, дырҩегьы ҿыцу ажәларқәа ҟалоит. Ус ажәларқәа иныӡааит ҳәа, аҳәынҭқарра Уругваи закәи, амилаҭқәа Боливиа закәи, Боливар ауаҩы ихьӡала. Аҳәынҭқарра ҿыцқәагьы ҟалоит, ажәлар ҿыцқәагьы ҟалоит, иҭаху ажәларқәагьы ҟалоит, иныӡаауаз, иззылымшаз абри аамҭа ацәцара, аамҭа алҵра, абри аамҭа аӡыблара. Убри ауми аԥсуаа изырҳәо, Анцәа, ажәларқәа рыгәҭаны ҳныҳәа, ажәларқәа ҳрылаумырӡын ҳаԥсуаа есымша. Аамҭа цәгьа иҟалараны иҟоу ҳалаумырӡын зҳәоз аҭаҳмадацәа ыҟан. Иҟалаша здыруаз, изхысҳәаауа, ари есымша иҟалоит, иҿыцу амилаҭқәагьы ҟалоит, ицәырҵлоит актуализация этничности. Ус рҳәон 70-тәи ашықәсқәа рзы, уажәы СССР советский народ ҟаҳҵоит ҳәа ҳаҿымзи, ашьҭахь шаҟа ҳәынҭқарра ҟалеи, шаҟа милаҭ дырҩегьы рхы шьҭыхны, иныӡаахьеит ҳәа ззырҳәоз дырҩегьы ҿыц иҟалеи. Уи азыҳәан ари иҟалац ауп, дырҩегьы иҟалар ҟалоит. 1900 шықәса иҳазнауз 80% ҳажәлар ма индырҵәеит, ма иқәырцеит. Ҳхыԥхьаӡара маҷхеит, ҳҳәынҭқарраҿы ҳаԥшәмара ҳцәыӡит, ҳколониахеит. Нас Совет Лакоба ихаан хәыҷык иҩышьҭихит, аха иаҳзымхаӡеит. Ҳбызшәа зҳәоз ауаа рнацәкьарақәа ԥырҵәон ашкол аҿы, уаԥсшәа уҳәар. Ани ирҟәны, ишьны, абызшәа алацәажәара азин, убри зегь уи хымԥада иаҳныԥшит. Аха убри инаваргыланы, ҳара иахьа аиааира згаз амилаҭ ахдырра, ҳахдыррагьы каҳаит. Аиааира згар ихдырра камҳар акәын, аиааира згаз игәы шьҭыхны, игәы ҭыганы дҟалар акәын, аха убри ҳзыҟамҵаӡеит, убри ахдырра шьҭыхтәуп. Убри сҳәар сҭахын, абри амилаҭқәа нас џьоук ииоит, џьоук ԥсуеит, усуми? Ҳара шаҟа нызқь шықәса ҳхыҵуа, абри Кавказ мацара 30 милаҭ аныӡаахьеит. Абри ақьаад аҩыраҟны ҳазхәаԥшыз 30 рҟынӡа иҟаӡам иахьа. Аха ҳара ҳаҟамзи, ҳаӡбахә рҳәон усҟангьы, ҳиар ҟалаанӡагьы, иахьагьы, ҳазлааузеи? Абра амшын ҳҿықәтәалоуп, амшын аацәқәырԥара иҟоу зегьы абри ихнажьлон. Акымзарак акгьы аимпериақәа еиҿаҳауан. Баша иҳақәлан адгьыл ҳамырхраз акәӡамызт. Аимпериақәа анеиҿаҳалак рыбжьара ҳабжьахон, аха ҳабжьыҵон егьҳмыхьӡакәа. Уи маӡак бзиак ҳаман, идуз ак ҳаман амилаҭ аиқәырхаразы. Убри амилаҭ анаҳҳәа, амилаҭ нас еидызкыло, милаҭ милаҭны иҟазҵо, зегьы еицыжәдыруа усуп. Ирзеиԥшу адгьыл, ирзеиԥшу абри адгьыл ҳәынҭқарран иҟазар зегьы иреиӷьгәышьоуп, ирзеиԥшу абызшәа, ирзеиԥшу акультура, ирзеиԥшу еицырхыргахьоу рҭоурых, ирзеиԥшу ахдырра, адингьы цәгьала ицхыраауеит ажәлар реидкылара, аха абри исҳәаз зегьы ус шәҳәар ҟалоит, адгьыл рымаӡамызт, рымаӡам ациганцәа, иҷыгәӡа рбызшәа рҳәоит, ркультура рымоуп, адгьыл рымаӡамызт, Израиль абыржәоуп ианыҟарҵа. Уигьы адгьыл мацара рзымхаӡеит, иҳәынҭқарран иҟарҵеит, ркультура хаԥшәымоу. Усгьы зхы збызшәа зымҳәо адунеи аҿы аҳәынҭқаррақәа рацәаӡаны аиспан бызшәала ицәажәоит. Усгьы шәҳәар ҟалоит. Аха абарҭ рызегь, ҳа ҳмилаҭ маҷым изыҳәан рызегь ҳамазар зегьы иреиӷьуп абарҭ. Аха абарҭ рызегь уманы, удгьылгьы уҭоурыхгьы удыруаны, ҳара ҳҭоурых ибзианы иҳаздырӡом, ибзианы, уҭоурыхгьы удыруа, удингьы акы акәны, укультурагьы акы акәны, убызшәагьы акы акәны, аха амни ахдырра ҳәа исҳәаз аныҟамла аҽны, сара саԥсыуаӡам анысҳәо аҽны, убысҟан ауп смилаҭ анҭахо. Уаԥсыуаӡами ҳәа ззырҳәаз уи ихы удишьылон. Иуҳәо закәызеи ҳәа. Иахьа ус ҳаҟоума? Ҳгенеалогиа шәахәаԥшыргьы, арабизмқәа ыҟоуп, егьуп, хкы-хкыла, абырзен ажәоуми, ишәҭаху ҳазнысыз амҩа зегь уа иануп, абызшәа ҿиоит, абызшәа ахала ахы рыцқьоит, абызшәа ахала ахы еиқәнархоит. Акызаҵәык убри мап ацәумкын. Нас егьи, уажә иаҳҳәап, ҳаԥхьаҟа ҳашнеиуа иаҳҳәап, абыржәы англыз бызшәа ҳҳәоит, аурыс бызшәа. Акитай акәхар, жәларбжьаратәи бызшәаны иҟалар. Акрыҭ, иара аџьармыкьа изы убарҭ рбызшәа акәхар иҟалар, мамзаргьы араб бызшәак, уи аамҭа ыҟан, араб бызшәа анаҳҳәоз азыҳәан, аха адунеихаан ухатә, ҳа ҳхатә мап зацәаҳкри, ҳхатә мап зацәаҳамкәа, ҳара ҳдунеидкылашьа, ҳара ҳхәыцшьа, ҳара ҳдоуҳамч, ҳара ҳтемперамент, ҳара ҳаԥсабара, уара абжьқәа зегьы амами, убри зегь ҳбызшәаҿы иҟами. Убри азыҳәан азҵаара ус изықәҳаргыло ҳхатә мап нацәкны ак шьҭаҳхроуп, ус акәзар, иагьараан ҳаныӡаахьазаарын. Ус инкажьу ишьҭаҳхуа ҳалагар, иахьа ҳаҟазааӡомызт. Кавказаагьы зегьы иахьа иаҳхьыԥшуп, ҳара аԥхьа ҳагыланы ҳарбоит, аҳәынҭқарра ҳалшеит, ҳалшақәаз рацәоуп аиааирақәа. Абри аҳәынҭқарра атрадициақәа ҳаман ҳҳәон, аха иҳамамижьҭеигьы рацәаны иҵон. Ҳалхәда ааижьҭеи шәышықәса иҳаҵхьан, шәышықәса ҳаԥшәымаӡамызт ара. Аибашьра ашьҭахь аҳәынҭқарра аргылара ҳалагеит, ҿыц хәыҷык иаҳҵар акәхеит, нас аамҭагьы ҽамԥсахеит, иахьатәи аполитикатә культура, апартиақәа ҟалеит, амчра ахьӡаҳтәит. Аԥсуаа аиҳабыра, аиҳабыра акәын еиҳазбоз, аԥхьа иҳаргылоз, ажәлар рмаҵура аҟны амчраҿы днеиц акәӡамызт, ажәлар рымаҵура азин ирҭеит, ажәлар рымаҵура иаҭәаршьеит. Уа аԥара иоуӡомызт анкьа жәытәала, иашьцәа идгылон акәымзар, иара ажәлар рымаҵ иур акәын. Уажәы амчраҿы ҳнеит, аагарҭаҿы ҳнеит, уи асовет системагьы ҳнарҵазоуп акоррупциа. Изхысҳәаауа, абри ҳаиҿагылара иахьа ус иаҳҳәоит, ҳаибамҵәо аҟынӡа, ҳара ҳажәлар маҷны ҳаибамҵәо аҟынӡа, ҳзеидымгыло аҟынӡа ҳахьнеиз, убри зегьы иреиҳау шәарҭаны избоит, убри адагьы шәарҭа дуӡӡаны иахьа избоит, ҳаиҳабыреи ажәлари ушьҭа акыр ҵуеит, иахьатәи амш акәым, иацтәи акәым, 10 шықәса Арӡынба ишьҭахь ҳагәра еибамго, ажәлари аиҳабыреи рымаҵ зуа, зегь реиҳа изшәарҭоу, аҳәынҭқарра аныҟәгар акәым, ажәларра ҳазныҟәымго аҟынӡа ҳнанагар ҟалоит, ҳҳәо еиқәымшәара, аӡәк еиԥш ҳаидымгылар, ҳара ҳмилаҭ дуӡӡаӡам, ҳара имаҷу, хыԥхьаӡарала имаҷу жәларуп, аха идуз, амч змаз армаҷ ахьӡ ргеит рҳәоит аԥсуаа. Ҳаидгыларала аиааира ҳгон. Адәахьтәи астратегиа убас ирымоуп, Кавказаа зегь убас иҟоуп, уанрықәла, уанрықәымч, уабашьуеит, рхы рыхьчоит, аибашьра иалагоит, принимает вызов. Аҩныҵҟа рстратегиа зынӡа даҽакуп. Аҩныҵҟа аиӷыӷра ҟамлароуп, акы ааимаҳкыргьы лафла ахәыҷқәа инраалоит аҭаацәа рҿы, уи ишьараҿы машәырлагьы ауаҩы душьыр, уи маҳагьарахоит, ушьа кауҭәар, аҩныҵҟа аҳәоуеиқәшәара, аидгылара, аибачҳара, аизаразра, ҳаихӡыӡаауа. Аҩныҵҟа знык ҳҽанеиҩаҳша, нас зегь ҳиааиуеит. Уи шаҟантәи ҳалшои? Объединиться ҳәа, ҳагәра еибамгозар, ҳҳәо еиқәымшәозар, ҳаиӷацәаны, сара ишакәым усыхцәажәозар ажәлар рҿы, иакәым узысҳәозар аинтернет аҿы, нас аибашьра ҳаицны ҳазцо? Сашьҭахь игылоу иааиуа дсаӷазар, аиӷара ҟамлар акәын аҩныҵҟа. Абарҭ аԥсуаа, убыс сҳәалоит, астудентцәа ирасҳәоит, шәыԥшы, исҳәеит, абри рызегьы бџьарла еибыҭан, аҟама рыҟәнын, рызегьы азин рыман ауаҩшьра, ахьӡ ахьымӡӷ изы ауаҩшьра азин иоуп, зегьы еибашьцәан, адгьыл маҷны ирыман, арахә рааӡон, арахә азы адгьыл иаҳа ирацәаны иаҭахуп. Кавказаа злақәибамхеи? Кавказ 50 жәлар реиҳа нхоит, ас ирацәаны ауаа ахьынхо адгьыл маҷны ус имаҷуп, рызегьы еибашьцәан, излеибамшьи? Абри аҭынчра культура, культура мира ҳәа, убри цәгьала идуӡӡан иҳаман, аԥсуаа иахьанӡагь иҳамоуп. Акы анаҟалак афырҳәа еинраалон, ацәгьа ацәгьа хылымҵразы, аинраалара, аҳәоуеиқәшәара. Аиаша ажәа аҳәара ҳаҟәыҵижьҭеи кыр ҵуеит. Амцла иҟаҵоу зегь хыбгалоит, Аԥсны амцҳәара цәгьоуп. Галуеи мсар саҭамызхеи ҳәа Ԥсоу иузырҳәоит. Ари иуӡуа егьыҟаӡам. Аамҭалагьы абыржәы иакәым аӡәк иҳәаргьы, уи иабду дгьыргәалашәоит, уигьы илымҳа еицаҟьан, уароума са стәы зҳәо ҳәа убас ибырҳәоит. Изхысҳәаауа, ҳара аиаша, аиаша, аиаша ҳашьҭан, аиашоуп агәра ҳзыргаз, аиашоуп аиааира ҳзыргаз, иахьагьы амц ыҟамзароуп, аиҳабыреи ажәлари рыбжьара иҟамзароуп, ҳзеибажьаӡом. Иахьа ицәырымҵыргьы уаҵәы амц шьымҭан, ашьапы кьаҿуп, шьыбжьаанӡа ҽашьоит рҳәеит аԥсуаа. Ихбгалоит убри мцла, аиаша ашҟа ҳхынҳәыр. Ус рҳәоит, аибашьра аныҟаз ҳаидгылан, аибашьра аныҟаз убас ибзиахоит, ҳа зегьы аӡәк еиԥш ибзиа ҳаибабаны ҳаицынхоит, ус анырҳәоз, Ҭали лкадрқәа рҿы иҟоуп, аҷкәынцәа тәаны еицәажәоит, аибашьра анынҵәалак рҳәеит, ҳареибашьыз ҳарыцҳаханы, абахҭагьы ҳҭашәо, аҳадабқәагьы хҵәаны, ҳара-ҳара амчра иашьҭоу ауаа, ҳара-ҳара ҳаиҿаргылан ҳаибадыршьо, убри ҟалоит ҳәа, убысҟан ҳалацәажәон ҳара. Уи аӡәы агәра игозар ҟаларын зегьы аӡәк еиԥш, саҭашәымҵан, адунеи аҿы иҭырҵаахьеит, амилаҭ рҿы 3%-к роуп зыжәлар рзы иахьа аԥсра иақәшаҳаҭу, иазхиоу, 3%-к. Ҳара аибашьраан ҳазегь ҳаидгылазар мызкала ҳаиааиуан. Убри азыҳәан убри мифуп, аибашьра анҵәара иаразнак ҳабзиахоит ҳәа. Зны-зынла сгәы каҳаралар сҭахӡам, соптимиступ ҳәа схы сыԥхьаӡоит, аха убысҟан аибашьра аналаго аныҟаз, шәыззабашьоз зусҭцәада ҳәа аиааира агәра зымгоз ауаа, убырҭ хәыҷык иаҳиааизар, ҳара аԥхьа ҳариааины аибашьра инеиз рацәахеит ашьҭахь анҵәамҭазы, аха хәыҷык убырҭ ҳиааизшәа ҳаҟоуп иахьа, убри хьаауп. Вероника Тушнева лажәеинраалак сҳәалон, абас сыхәмаршәа, может быть, останусь жить, как знать, как знать, и буду с радостью дружить. Ну вот осталась, не по своей вине, конечно, аха насгьы абри Чачба иажәеинраала, иаҳхылаԥшхәу лахь сумҭан, сыжәлар рҿы ԥсахрада сыҟазаарц иахьырҳәало сабацәа рашәа уарада. Ҳара ҳаззеибашьоз, иахьатәи ҳара са сықәлацәа, ҳа ҳашҟа ҳаззеибашьоз, ҳазхыршьаауаз ҳаԥсуааны ҳанхаразы акәын ҳаззеибашьоз, ҳазхыршьаауазгьы ҳахьаԥсуааз азоуп. Ҳазшу закәи? Ҳара аҳәынҭқарра азоуп ҳзеибашьуаз рҳәеит. Уара аҳәынҭқарра инструментуп. Ари аинструмент изақәнаго ухы иумырхәозар, сара аекономика министрра Амилаҭ еиқәзырхо аекономикатә политика мҩаԥигозар сҭахуп. Аминистр, акультура аминистр, аԥсуа милаҭ ркультура аизҳара азыҳәан аполитика мҩаԥигар сҭахуп. Изхысҳәаауа, ҳара аҳәынҭқарра инструментс акәын изаҳҭахыз. Убри аинструмент заҳҭахыз, ҳмилаҭ абра ҳаԥшәыманы, ҳаԥшәымара ныҟәгара ҳалшо, ҳзыԥсоу ҳдыруа, ҳара ԥшәымаҵас, асасгьы сасҵас, ҳазҭаху даҳдыруа, иҳаӷоугьы даҳдыруа, иҳаӷоу иашьаҵас ҳаизныҟәо акәымкәа, ҳашьцәа иҳацеибашьуаз адыгцәа, абазақәа, ҳгәакьацәа, урҭ тәымуааушәа ҳарзыҟало, убри ҟалашьа амаӡамызт, уи шымариамгьы еилаҳкаауа. Ҳара ианакәызаалак Кавказаа раԥхьа ҳгылан, анаукаҿгьы, ну, даргьы убыс ҳарбон, даргьы иҳадырҳәалоз ргәыӷрақәа хәыҷык иахьынаҳамгӡаз ыҟоуп, урҭ баша иахьа игәааны иҟаӡам ҳа ҳзы. Милаҭ идеиа ҳамҳәои? Убри аидеиа ауп ажәлар еидызкыло. Ахықәкы анҳау, аибашьраан иҳаман ахықәкы. Ахықәкы ануоу, агәра ануга, аиаша, анцәа аиаша уара уиашазар, анцәагьы дудгылоит, аиааира угоит. Убри азыҳәан амилаҭ идеиа ҳаԥсуаа есымша иҳамаз, ҳаиқәзырхоз, уи аӡәы аҵароуп иҳәоит, аӡәы даҽакы абызшәа иҳәеит, аха сара иахьынӡазбо, анцәа аныҳәаҿақәа рҿы иҟоуп убарҭ. Анцәа, ажәлар, аԥсуара умырӡын, аԥсуара анцәа иумырӡын ҳәа аныҳәаҿа иаҳҳәоз, иахьа аҳәара ҳаҟәыҵыз. Иаҳҳәап, ажәытәра агама, гуманность, ауаҩра, арыцҳаибашьара, нравственность, аламыс, ажәытәра агама аиҳабы пату иқәҵара, ажәытәра агама ҳаҭыр ақәҵара, ахьӡ-ахьымӡӷ адунеи ақәлара, ажәытәра агама аԥсуаа рдемократиатә институт, иаҳҳәап, ареферендумқәа рыҟаҵара, аҳ, ухаҵкы, абра уиашам ҳәа иаҳәара, аизарақәа рыҟаҵара, ус акәӡам ҳәа дааганы, ажәытәра агама аԥсабара ишазыҟаз аԥсуаа адунеи акультура иалаҳҵеи? Уажә ҳакәашареи ҳашәаҳәареи, ахрашәеи ахәрашәеи иреиҳау, убри инаркны адунеи азы ҳара интересқәагь ҟаҳамҵаӡеит. Иахьа иаҳҳәо ашәақәа ҳмелодиа акәӡам, ҳакәашара акробатикоуп, ациркуп, ҳашәақәа бзиа дубан, субан, убри ада ажәа ыҟаӡам, уигьы амелодиагьы ҳара иаҳтәӡам. Изхысҳәаауа, ҳаԥсуара иатәыз ажәытәра иагаз егьыҟаӡам, иахьатәи амш акәым, уаҵәтәи амш ауп. Дарбан ҭоурыхҭҵааҩызаалакгьы ус иҳәоит, аԥсуа ҩыра зну збар сҭахуп, абри ыҟамкәа ҟалаӡом, абрысҟак. Уажәы бырзен бызшәала аԥсшәа ыҟазар иҟами, уигьы ҳҳәахьеит рҳәоит, егьырҭ абызшәақәа рыла дыррынбанала аԥсшәала иҩын, аха убри аԥсуа ҩыра зныз акы ыҟазар, убри адамыӷқәагьы уигьы ҩыроуп, уигьы иероглифическая письменность ауп. Аҭоурыхҭҵааҩ ус иҳәоит, аԥсшәа ҩыра. Егьыс сара азин сымазар, алшара сымазар, 19-тәи ашәышықәса, ма 20-тәи ашәышықәса алагамҭазы убарҭ аҭаҳмадацәа рыҿцәажәара. Ҭырқәтәыла сыҟан ԥшьышықәса раԥхьа, сабду иабду дызбазшәа убыс иҟаз ауаа збеит. Ԥсышәала ихәыцуаз аԥсшәа, ԥсышәала адунеидкылашьа змаз ауаа, ԥсуаҵас ихәыцуаз убыс ауаа збеит. Убри зегь реиҳа инасыԥуп. Убарҭ ахьынӡаҟоу ранҵара ҳахьӡар, убри ауп, убри зегь реиҳа ихықәкуп, ихадоуп. Насгьы ҳара ҳрыцҳара абни иҿы шаҟа еизыргахьаз, ҩынтә ирблит абни. Аӷацәа анақәлоз абни ашьҭахьгьы ӷас аԥхьа идыргыло аԥсуа институт ауп, аԥсуа ҭҵаара институт. Убри ҩынтә-хынтә ирблит, убри изҳәаз аҭаҳмадацәа ҩынтә иршьит ауп. Иахьагьы ақыҭақәа рҿы сара зҿы снеихьаз, зыҩны снеихьаз ауаа, убырҭ рҟынтә ианысҵақәаз, убри иҭыжьны, еиқәханы, џьара цәыргашьак сақәшәар, анцәа исаҭәеишьар, убри зегьы иреиҳау ҳамҭаны исыԥхьаӡон, убри уалан сыжәлар убырҭ рҿаԥхьа, убырҭ ианысҵаз рҿаԥхьа. Ҳанҿу ҳара ҳмаксималистцәоуп, иаҳа ашкәакәа еиқәаҵәа ҳәа ҳаҟоуп. Аамҭа цацыԥхьаӡа ауаҩы иаҳа ичҳарагьы иаҳа еиҳахоит, иԥышәагьы еиҳахоит, ацәгьеи абзиеи, абри Емма Кьылԥҳа убыс лҳәон, ауаҩы идурала уизнеироуп ҳәа. Абри Тамара Шьаҟрылԥҳа ауаҩы идурала дизнеиуан лҳәеит. Иџьасшьон абри Шьаҟрылԥҳа Тамара дызнысыз, лымацара даныҟаз ыҟан, лымацара данықәԥоз ыҟан аԥсуаа милаҭ зегьы рзы. Ауаа зегь лыцны инцоз, аԥсшәа ҳәара инлыцәшәоз, Аха сара исымбаӡеит дунеихаан аӡәы ицәгьа лҳәо, мамзаргьы џьара знык акы игхазгьы даҽазнык дыбзиахап ҳәа. Ауаа рыбзиарала урызнеир, рыбзиарала иузыҟало. Абри аполитикаҿгьы аимакаҿ иҟамлои, ҳара, сара позициак аҿы сыҟан, даҽа џьоук даҽа позициак аҿы иҟан. Убыс сҳәоит, ушьҭа аамҭагьы мцои, ус сҳәоит, аԥсҭазаара иаҳнарбоит ииашаз, абри сара иахьа сиашоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, аха уаҵәы са сиашамхар ҟалоит, уара уиашахар ҟалоит. Убри азыҳәан акаҟны ҳаибагалароуп, ҳаизыӡырҩлароуп, иуҳәо саҳароуп, исҳәо уаҳароуп. Убри ҳҵароуп, насгьы акызаҵәык ауаҩы ианасмыжьуп, ну, иажәа духар ҟалоит, аха сыжәлар инапхар. Сара егьсурым, нас, сара. Аиеи, нас анапхара абри ауаҩы ичарҳәара, иҭира, аха зегьы иреицәаны иҟоу адунеи аԥсуаа рҿы иреицәоу уголовное преступление рымҳәози, маҳагьарас ирыԥхьаӡоз, ижәлар рыҭира, рчарҳәара, убри ианасыжьӡом. Убри, уи дунеихаан ианасыжьӡом, дполитикзаргьы ихала иҽишьит ҳәа исыԥхьаӡоит, уи Анцәа азин имҭароуп, ус ҳажәлар рзы ацәгьа згәы иҭакны ацәгьа ҟазҵо Анцәа инаимгӡароуп игәахәтәы акәымзар. Убри ауп.